payitahta gelmesini söyle. Kanlı düğün başlayacak. Bunu kaçırmasını istemiyorum. Limana gelecek olan gemi gümrükten geçecek. Sizin tedbir almanızı emrettiler. Zaptiyeler ve gazeteciler de orada olacaklar. Sahipkıran Efendimizin muradı nedir? Yakaladığınız 7 adamla gelen Afyon gemisi ilişkili. O 7 adam da Fransız Posta Teşkilatı üzerinden emirleri alıyormuş. Sonrasını sultanımız bilir. Bana söylenen bu. Yani yakaladığımız adamların orada olması gerekiyor. Hünkârımız böyle emretti. Fredo, keşke adamları öldürmeseydik. Paşam, şimdi ne yapacağız? Anlaşılan Sahipkıran Efendimizin başka bir tertibi vardı. Fehim Paşa adamları öldürmüş. İş iptal olabilir. Hünkârımıza söylemeliyiz. Şimdilik bir şey söylemeyeceğiz. Bu adamlar yıllardır hafiflik yapıyorlar. Bir bildikleri vardır elbet. Gemiyi limana sokup tertip ortaya çıkarmalıyız. Nasıl yapacağız? Fehim Paşa bir şeyler planlamıştır. İnşallah Mehmet Efendi, inşallah.